Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 12, a neu 1 pan 8 ciang. Tua hun lai Sabbath ni-in Jesu in mangbu lo nawk a a pai laitakin a nungzuite a gil uh kial ahih manin mangbu vuite zutin a ne uh hi. Pharisee-te in hih thu a muh uh ciangin ama kiangah, "En in, na nungzuite in Sabbath ni-a hih dinga kilawm lo a gamta uh hi," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "David le a pawlte in a gil uh a kial laitakin amah in bang hih cih sim ngei lo na hi uh hiam? Pasian inn sungah amah lutin siampite bekin a nek theih ompihna khomun amah le a pawlte in a ne uh hi. Ahih kei leh zong siampite in biakinn sungah Sabbath ni a tan loh uh hangin mawhsakna a om lohna thu thukham sungah simkhia ngei lo na hi uh hiam? Note kiangah kong genin ah, biakinnpi sangin a lianzaw khat hih lai-ah a om hi. Gan tawh biakna sangin hehpihna ka deihzaw hi cih thu tel thei le uh cin, a mawh lopi na mawhsak kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa in Sabbath Topa ahi hi," ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.